Walaikum assalam, assalamu alaikum. Añárar koumore borbad goijjé de hone hobar nei? Hone kiyé no bái? Hone kiyé no? Fuzuli fukiyo no, duniyaiyo no, Israiliyo no, Amerikano no, OIC no, hone kiyé no? Añárar koumore borbad goijjé de Wakaruddine. Wakaruddinor tonzimore zetará banaiyé, añárar koumor zatire, zobinore dóngco goijjé de tará. Tóile kiyólla héen hoilé, zibá uggúa Bormá de báñgi giyé goi, PDF banaiyé, ibár nosolor bútore manúic hodún Iurópor mazé táki goi de manúic ín goillé. Kéyal goijjó. Iín komplet onorattú dimak asé, áta uté lot faiba. Te manúic iíne ki goijjé, surot honnúa loi goillé, Bormá de hoó báñgi giyói, militari hoó añáráre jonicéd goijjé, jonicédor kes yián zate añára goijjé bangori, zate yián zate añára hanor loi táki. Tóile NUG loi zate añára mili. Ikkátti ikkátti NUG uddá foicá bad di añára pupong gorí hái. Tóile tarár PDF or mazé sáñti di héen hoi tará uggúa agreement goijjé. Agreement gorí ki goijjé? Oñl tinnúa deháiye. Onora online or mazé deháiye, oñl tinnúa deháiye de, onora hoi faro video banai banai, compress gorí gorí, PDF ore support gorí buli hoi hoi. Iya híba ki hoi faro nei? Híba Wakaruddinor agreement or, Rohingyar tokdir hótom gorí félai diya. Buijjó né? Tóile ki goijjé? Manúic iín de honó zobinor bútoror hálot, zobinor bútoror hárgot, zobinor bútoror sóic kiccú hoi no fare. Te tará ki goijjé? Koum de refugee camp or mazé félai giyé. Tará uggúa plan loi. Noóile NUG ye añáráre foila sáñtor mazé zibá support gorí accíl, support ibá ekkuare complete amake support goijjíl. Eén support goijjíl de Rohingya uddá matai, añáráre duniyar muúntu matai, añára Rohingya hoódde yíanoré NUG uddá mani agreement goríbolla héndilla taráttu ekkán monca accíl. Híanoré itará Iurópor mazé boi táki, itará betu gola de ki goijjé? Rohingya lofzo uddá estemal no goijjé, tuáñra estar saiyó. Rohingya lofzo uddá estemal no goijjó, añárattú mani PDF bana foribó. Hálot hoóikka za hoóde hoói no fari, saiyó ya. Héen hoi, NUG ye rasta faiyé. Rasta faiyé de ki, ó, añára tóile government boinní, añára government banaiyum, añára PDF boinní. Hoóde tuáñra Arkanor mazé Mogore support goró. Hálot hone hóraf gorí ainné saiyó. Tuáñra hoóde Mogore support goró. Añára ikkátti ikkátti NUG uddá báñgi di foicá gorí di, refugee camp ottú añára yíanoré control gorí. Kiyólla Arkan yían mani Rohingyar átot no tók, Rohingyar kúbdari no solók, mani Rohingya Salvation Army yó mani e híyanor uore larar fous buli hoi kobza gorí tái no faro. Zinis yían añárar control bútore tákok, tuáñra yó zasé mani Mogore sáñti di añárar loi PDF boni táko, añára NUG uddá Mog loi fúañti miliyate tuáñrare zasé tagot banai di. Iín gom gorí fúnile hotá, hazana dera. Toi héen hoi manúic iíne ki goijjé? Mogore support goijjé. Iín NUG banai diyé de. Tóile ehón solodde. Moge zindiganit kiyamot bór larái no goittó. Moge larái gorí no zane. Moge larái goríbolla military loi, añárar loi no tíyaito. Tui kiyólla tíyaiyé, Mogottú tagot goré. Ehón ziín Cang Kecang, iín komple hóbor uddá niyolor, onora no buzódde hóbor uddá niyolor iín. añára sukí dekí zanir, foriró. Toi ure Kókaing Tókaing mazé zasé mani ehón larái tarái Cámprini ke Cámprini larái solodde ere zasé mani. Hér udda Moge fuain miyaiya. Arkanor larái solodde ere, tóile PDF or fuain miyaiya ere. Yían hone gorí diye? Yían hone gorí diye hoó né? KIA r bagi ókkol fuain, KNU r bagi ókkol fuain, tará bura daran ói zargói, zetará 50 óiye, tará bura ói zargói, tará zetará háiye, tará bura ói giyói. Mogor fuain miyaiya ere. Tóile aste aste, aste aste beggúnottú motor hañdát za foribó. Zetará thaita cíla, hítara ehón 70 bosór óiye, tará bura ói giyói, bura ói giyói, mottor ya tarattú motor dóraicce. Tóile onoráre hás gorí mottor cúttu nosíyot hísabe hoiyóm de kilif inore thana késa gorí buzí. Oinno mikká munafekor átot no diba, faille onorá fúniyaré, cúndor goríyaré, híyanore buzí, onorá laini bála soliba buli acá goróm. Ar onorá motor dhorgán dilo rakí, hámaká de mot aibó añárattú, héngori dilo rakí. Allah uggúare dhoraiyaré, duniyait kiyóre no dhorai, Allah uggúare dhoraiyaré, Allaye ze hotá hoiyé, e hotár uore táki hunde héngori onorá báfi sailé, e duniyair mazé hádis Kuranor bútore solidde héçe bútore sailé, ARSA tonzim baade ehónor thaim honó tonzim nái, honó tonzim nái hoódde. Tóile hé hísabe añárattú ki gorá foribó de, Allaré dhorailé, añárar guná hátalla, añárar ustador guná, añárar ma bafor, añárar aijja faijjar, añárar cóhidor, añárar ARSA tonzimor guná hátare maf goríbolla har hañsé muta cúa forer Allar hañsé. Har hañsé ruju forer Allar hañsé. Allar hañsé ruju óiyum. Allattú magiyum. Magi baade, lastottú duniya yián mazé, ó Kúda, añárar Arkan olla hone diye, de hone hókkor ham gorí diye, ó Kúda tui dekór. Ze munafiki gorér, ino dekór, ze bálai gorér te, ino dekór. ARSA tonzim hoddúr, hoddúr mani, ino dekór. Ar usul dile Bangladecor zeto guruf asé, eto guruf loi te ine ki gorér de, ino tuñí dekór. Héçe bútore Allah, ó Kúda, tui ze tará hókkor uore asé, ó Kúda, tui tarare rahmot gorí, ó Kúda, tui tarare háyatore lamba gorí di. Hás gorí Arkanor zobinor bútore ze tará Mog Bormar loi loribólla surot goijjé, ítarare ó Kúda tui háyatore lamba gorí di. Héen añárattú Allar dhorgán táki munafiki yián no gorí. Munafiki hoóde yián no gorí, Allar dhorgán dilo rakíyaré añárattú ARSA tonzim hoóde ibálla dua magonnan beci zorur. Endilla zorur, híyan tuáñr zorur ar nái. Mon mat ehónor thaimor mazé maincé kurban goré de, kurban foijjonto no gorí, nizottú kurban gorí fare, kurban foijjonto no gorí, kurbanor thiañ foijjonto beggún loiyaré ARSA re diya foré de, héndilla thaim. En thaimor mazé onorá zodi dua no goró de óile, onorá yó Allar dórattú basi no faribá. Tóile hé hísabe añí hoitó saidde, tóile Allaré dhoraiyaré, Allar hókumore maniyaré, Allar hañsé ruaji óiyaré, onorá dua goró de, duar mazé fottí, duar mazé córik tákiba, ARSA tonzim ek guruf. Ibálla. Tóile héçe bútore ze munafek óile munafekor bútore ki dua hók no táibo né? Hé hók, ze hók laham goré, itaralla. Ze ma bafor guná, ustador guná, tóile aijja faijjar guná, cóhidor guná, inolla de magiba de magiba. Tóile ze tará cóhid óiye, tará de akérator mazé Jonnatul Ferdusor bari zar mazé hítara de tákibo. Ze tará sóhi sóhi mujahid boniyaré cóhid óiye. Hítara de Jonnatul Ferdusot tákibo, incállah. Yián beci acá gorí Allattú magiyum. Tóile etolla hoitó saidde hás gorí bái, yián onorá ARSA tonzim hoóde inolla beci magiba. Tóile añí beci hoi félai, beci hoi de héçe bútore. Zodi añár hotábattar mazé gollot sollot óile onorá añáre maf gorí diba. Añí beci deri ór gurufor mazé hotá no hoidde. Tóile añár hotá zani hoiyí né no zani hoiyí añí hoi no fari hás gorí. Tóile añár hotábattar zodi gollot sollot óile hás gorí gurufor murubbi onorá beggúne añáre maf gorí diba. Ar zodi tuáñrattú añár hotár mazé gollot faiyé de óile, tuáñrattú bezar aiccé de óile, añí onoráttu arekbar maf sai. Tóile hámica dua goríba fottí bái, endilla kiyólla manúic hoóde híba sob somoi eddoilla no táke. Ar manúic hoóde híba morottú gom, ecarottú entekal óiye. Raitta gom, binna entekal óiye. Héndilla yó asé. Tóile hámica fottí báilla dua goríyum. Tóile e hotágan hoiyaré añí hás gorí arekbar hoitó saidde, añárar guruf ibár mazé beci cántir guruf. Tóile guruf ibár mazé hétolla añí hotágan tuillí. Tóile onorá kiyólla? Ze munafekor báiyain tákiba, ze munafekir egana guccí tákiba, e munafekire fiddiyare, onora fura koumor uzu support diyare, fura koumor uzu matiyare, tóile añí aiccí. Tóile héndilla onora aiyó. Kiyólla? Añí nize baze hoóidde, ziba hone hótom goijjé? Mastor Eliyas buli hoór, New Zealandor mazé Mastor Eliyasor añí cúddor moutu bái. Wakaruddinor gujja dóra. Tóile añí de híba loi tinbar tora loiyé. Añí híbare tora loiyé de, tónor mazé añí híbare nize baze hotá hoiyé de hondilla, ó bái. Tui añí bái nái, tui munafek tak, añí ikká táki. Ar tui zodi munafek, tottú munafek hók laile héçe tak, añáttu yián hók lager, añí héçe táki, hín hoijja di, añí alok ói giyói. Ze tarike ma Arkan azad óibo, hé tarike ma matiyum baille. Noóile no matiyum. Te héndilla onorattú no mati fara foribó. Kiyólla? Onora báigga activist ókkol, onora báigga neta ókkol, onora báigga munafiki gorer. Tuáñrattú zodi Allar dor táke de óile báiyor fiddiyare tuáñrattú ikká aijja ói foribó, fura koum óibo. Kuran hádis ikká hor ikká aá foribó. Buijjó né, ziba PTF buli agreement goijjé, foicá dollar ókkol loi tará. Fura gurufór murubbi hozorot onoráre PTF buli agreement goijjé, e Rohingya mor hotá battarattú zodi gollot sollot óile onorá yiáno mare maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saf gorí zasé, manúic ókkol zasé mari mari, hári hári, dóri dóri, gola gola zasé Mogore di di riya, PTF or manúic dedde Mogore. E Busidongor maijjé de yián, hín hone maijjé de hoi faro na, itara maijjé de ri, PTF or manúic golai di. Mogor ata. Hone? Tuáñgin nesele Ezabuddin. Cue Mong. Buijjó né? PTF or NUG, PTF or manúic. Báiyain, ze uggúa NUG boinné, ekkán dec nái, meri nái, kessú nái, siyasot nái. Uggúa fati bainné bóle manúic hínor bútore ódun manúic guli añárar Mogore sáñti di. Aijja manúic hínor uore tuáñra PTF banai bóle hoiri budi, kemotti hodún edún dolar tiañ loi baade zasé tuáñra manúic hodún Mogore PTF bóle hoi diyadde. Aijja hé Mogore zasé unti, Cánka cángor híndi manúic hodún modot gorí Arkanor mazé hodún tagot barái di zasé, tuáñra añárar koumore farare hótom gorabor. Aijja hínore military saf gorer, military átor mazé dórai forer, sabut. Tuáñra hánna gone zasé Mog loi miliyade PTF banaiyum buli hoi NUG re uddá milai loi Arkanor zasé kobza goittó sódde niki? Híndilla kobza háre niki? Hín kobza ói fare né? Arkanor dec híndilla mile niki Mogottí? Tuáñra PTF boni Mog loi adde zasé mani tuáñra Arkanor giros bonibolla, baáre táki, baáre decót táki. Hé? Kiyólla sum mane Arkanor zasé mani decór bútore koum inore hótom gorí felailade. Busidongan hótom gorí felailade.